Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyî mi birêz nuştox Deniz Gündüz o. Deniz, ti xêr amê, sarî çim ser amê. Ha, veng tu girote, inkê ba. Vengê mi êno? Veng tu inkê ba. Can cuwa ver girote, inkê ba. Tamam, çiman mi ser. Çim weş. Temaşekerdoxê erjayê, ez texmîn kena şima zafê şima Deniz nas kenî, la reyna zî ez bi kilmkî Deniz bidî naskerden. Deniz Gündüz Gimgim ra yo. Edebîyatî kirdkî, yanî zazakî de cayê ey o zaf taybet esto. Romano vêrîn ey bi kilamê Pepûgî nuşto. Ez texmîn ken awa tema ti 20 serre bile nêbî. Wina nîyo? Erê, ya raşt, ez zaf ciwanî bîya. Belê, yanî zaf ciwan bi yo cesareto gird, yanî qelem girot xwu dest, roman nuşt. Deniz, ser tam nîna mi vîr ama serrê herhalde 2000 falan bi, ame Swêd de, Unîversîteyê Uppsala de ders dî, yew şeş aşm uca de ma yewbîn nas kerd. Şima amê kombîyayîş Vate, wina nîyo? Belê, rast o, rast o. Kam ser bî? 2003 bî ez vana, Seyîdxan. Ha, belê. 2003. Belê. Ya 2002 bî, hîrê bî, yanî hîrê bî, hîrê, hîrê. Belê. O wext Bakur ra, yanî Tirkîye ra yo çend dewre wendox, wendekar amê Unîversîteyê Uppsala de ders girewt la înan ra ez texmîn kena Deniz no ware de mend. Çend kesê bîn zî pero programanê televîzyon falan virazênî înan ra. La o çî de, zazakî de tenê Deniz îta de mend. Yanî ma zafê Deniz de ma koma Vate de pîya yê, yanî 20 ser zêde ro ma koma Vate de pîya xebitîyenê. Ma hem endamê koma Vate hem embazê ku kirmanckî nusenê, zafê ma sey hobî kenî la Deniz rê no tam kar o, yanî karê Deniz xebat û xizmetê ziwan û kulturî kurdî, kirmanckî, zazakî yo. Semedê ko Deniz waharê weşanxaneyê Vate yo zî, o bi no weşanxane o bi karê nuştiş ra tena mijul o. No zî yo serkewtişo zaf gird o. To fîraz kena çunkî Zaf spas Seyîdxan. Yanî no ware de cuyê xwu bi nê karan ramnayîş zaf rehat nîyo ma pîyer zanî ama heta nika hol xwu verda. Spas. Belê mi va Deniz waharê weşanxaneyê Vate yo zî, ma behsê kar û barê weşanxaneyê Vate zî bikirê. Ma verê co bi kombîyayîşê Vate yo peyên dest pê bikerê. 26, 22, 23 na aşma vîyerte ra heta 26 aşm Amed Diyarbekir de kombîyayîşê Vate ê 41in virazîya. Ez jî uca de bîya, Deniz jî uca de bi. Deniz, wazim minê behsê nê kombîyayîş bike, îta de şima, ma çinay ser o kar kerd, o tu rê taybet semê tu ya manayê vateyê nê kombîyayîşan na xebat çi ya? Yanî ma nê kombîyayîşan de xebata ferhengî kenê, tu zanî Seyîdxan. Hêna zaf ferhengî ser o ma xebitîyenê. Verî yew qisim ma termînolojî ser o xebitîyenê. Hanî termînolojîyê şaredarî, termînolojî cîya cîya ê sazgehan falan ê çîyê ke zaf lazim benê. Ê çîyan ser ma xebitîyayêne. Nê seran peynan de ma hîna zaf ferheng ser o xebitînê. Yanî herfa A ra ma dest pê kerdo, nika ma herfa D qedêne no kombîyayîş de. Wina ma pey der pey dewam kenê. Yanî ê tirkî, tirkî de ma vajime, hanî tirkî, kirmanckî ma o kenê, xebitîyenê, ma herfa A ra dest pê kerdo. Ma vajê ke îşte yew çekuyê ma vajime alet ma vajê. Her mintiqa de senêno vatene. Tay mintiqayî vanê hacet, tay mintiqayî çîyo de bîn vanê. Înan vera ma, înan verî ma înan tespît kenê. Hanî nê xebat zafî mamosta malmisanij ê kenê. Hanî vera, verê kombîyayîşî yew xebata, yew keda zaf pîl êna dayenê. Ê Oy kan ma dosyayan erşewanê embazan pêrune, ê embazî mintiqa xo falan tespît kenê, nusenê, bado ê reyna dest embazan ra vîyarenê, mamosta Malmîsanijî înan ra, wina êno masa ma ser, êno kombîyayîş. Ê kombîyayîş de jî ma nê çîyan ser o munaqeşe kenê. No kombîyayîşê ma jî wina bî yanî. Ma ferheng ser o xebitîyay. Belê, ma hemeyan rê serkeftin bo. Ez bawer kena nê kombîyayîş biramî û heta ke ma ferheng qedîna, sego ma ferheng biqedin zî xebat niqedîyena. Sego to zî va, verocê ma hêna zaf termînolojî ser o xebitîyayne. Ma vaj babet tema tespît kerdêne. Yew embaz a tema ser o xebitîyayne. Ma vajî termê edebîyatî, termê komputerî, termê huqûqî. Belê. O embaz xebatê xo ardêne kombîyayîş, ma ser o xebitîyen. Nika ma ferheng ser o xebitîyen. Na, tabî na xebat de, yanî kedê mamosta Malmîsanij nîna înkar kerden. O ma pîyerin ra zaf o xebitîyeno. Ma îta ra ci rê silamanê xo şawenê. Heme embazan rê şawenê, o mamosta Malmîsanij taybet. Belê. Mi va, ti warê, belê, ti warê Weşanxaneyê Vateyî. Belê. Vate zaf rew ra Diyarbekir de biro akerd û no biro çend merheleyan ra vîyart. Wazenî binê, ma vajê hîkayeyê no biro ser o ma qisê bikerê. Yanî çi wext a bi, kam merhele ra vîyart, nika ho çi merhele de o? Yanî verê ez basê hîkayeyê Vate bikerî, yanî Vate, yanî bi kombîyayîş Vate ma dest pêke. Belê. Belkî zafî temaşekerdox belkî zanê, nizanê. 96 de Gruba Xebata Vateyî ame, yanî bi kilmekî ez bas tarîxçe ci bikî. Belê, belê, 1996 de Swêd de no kombîyayîş, Gruba Xebata Vateyî ame ronayene. Yanî Vate bi na grube dest pêkeno nameyê Vateyî. Na grube jî Zazayanê mintiqayanê cîya cîyan ra êna pê. Ma vajîme Seyîdxan Çewlîg ra wo, embazê ma Mehmet Palo ra wo, yew Pîran ra wo, yew Gimgim ra wo. Wina ma vajê her, yanî ma wina kenê ke yew temsîliyet her mintiqa na grube de bibo. Yanî serê de jî wina dest pêkerdo. Seba ke problemanê nuştişê zazakî hal bikero, ziwanî standardîze bikero. Na grube ama pêser û hetan ewro jî ya zaf kar û serkewte ardo meydan. Yanî normal, eslê xo de ma eşkenê vajir ke sey yew sazgeyo ke ziwanî serûber kena, xebitîna. Tabî nê embaz yanî xo ser, ma vajime bi o kî xo, bi waştişî xo, yew faalîyet entelektuelî yo, yanî bi zerrî, yanî zerrîwazî, yanî bi zerrîwazî nê karî kenê, gönüllü yanî vanî ya zerrîwazî. Belê, belê. Nê karî kenê. Yew kî îna çin o, yanî ma vajim yew qezencî îna nê karî, yew kî îna falan çin o. Normal ma vajime miletê bînî, miletanê bînan de ya jî ziwanê bînî, xora ne jî vajî ziwanî, ziwanan ma eşkenê wina cîya bikerê. Yanî ziwanê ke yew sazgeyê xo esto, yew sazgeyo ke ziwanî serûber keno, wayîrê yew sazgeyo winasî yo. Ziwanê ke yanî yew sazgeyê xo çin o. Yanî zafî ziwan jî mesela dinya de ewro yew sazgeyê xo çin o yanî. Ê zazakî jî heta 96 yew sazgeyê xo winasî çin bi. Ziwanî serûber bikero, ma vajime standardîze bikero, yew, ma vajime yew ziwanê nuştekî biyaro meydan ke her kes yanî ci ra fam bikero, pêro mintiqayê ci ra fam bikero falan. Yew heta 96 yew sazgeh winasî çin bî. Îşte no kar Gruba Xebata Vateyî gureto xo ser. Hem ferheng ser hem gramer ser xebitîye û ewro jî karê xo şikir serkewto yanî. Ewro îndî ma vajime zazakîya nuştekî vejîya meydan unîversîteyan de, hema ma vajime standartê Vateyî êno tetbîq kerdene. Televîzyonan de, sazgehanê bînan de, beledîyan de, zaf çîyan de. Ma vajê 80% yanî êdî no ziwan îndî hanî serkewto, êdî vera vera êno qebul kerdene. Yew xebata zaf serkewte, mi gore yanî gerî ser o belkî aver de zaf xebat yenî kerdene, zaf tez yenî nuştene, xebata winasî ya. 96 de grûbê ame ronayene. Ez, belê, Derî, zaf spas kena semedê no, na agahdarîyê tu ya, tu baş kerd. Yanî nika zî ez ge-ge tay embazan de qal kena, tay embazî ke yanî bi ziwana eleqedar ê. Ya, vanî gereka merdim îşte her mintiqa ra cîya cîya însanan biyaro pîyeser, nayê ser o xebat bikero. Ez vana ya 30 serr o Vate ha nê gurî kena xwu ra û her mintiqa ra Vate însan estî. Yanî hem çi heyf hema zî tayê embazan, tayê însanan an xeberê înan çin ya, an zî yanî na xebat nêgenê çimanê xo ver. Seke Amerîka newe ra keşf bikerê. Yanî wina xwu hereket kenî. Yanî baş o, heta yanî îmkanê ma bi, ma îta ra behsê na xebat bikir. Çunkî xebata zaf erjîyayî ya, kerem kir. Belê. Yanî 97 de jî Kovara Vate ame akerdene. Yanî Kovara Vate dest bi weşan ke, reyna zê weşanê Grûba Xebata Vateyî no ke na kovare jî zaf serkewte. Mesela, yanî no perî 97 ra hetanî nika beno nêzdî 30, 29 ser, 30 ser, 30 ser yo, mîyanê kurdan de, yanî ma vajîme wina derg kovare ke dewam kerdo, yew Nûbihar o herhalde. Nûbihar herhalde hîna Vate ra hîna derg o. Rêza dîyine de ez van qî Vate yeno, eger ez xelet mebî yanî. Yanî pêro Belê, yanî bi îstîqrar, bi îstîqrar o dewam kerd. O Kovara Vate jî ez xo de, hanî, mesela ma vajim vila kerdişê nê standartê de zaf, hanî, tesîr kerd, zaf ma vajim yew karo muhîm arca. 2003 de jî ma Weşanxaneyê Vateyî na ro. Yanî Weşanxaneyê Vateyî jî faydê xo çik bî? Îşte no standardê Vateyo ke ma vajime ma qerar do, îşte ardo we meydan, bi ê ziwanî, bi ê ziwanê nuştekî zaf kitab ameyî weşanayene. Ê kitab jî tabî bî vila. Reyna Kovara Vateyî jî 2003 ra tepîya weşanxaney, binê bana weşanxaney de ame weşanayene. Yanî weşanxane jî ne het ra zey yew sazgeho ke ma vajime, zey yew sazgehî, zey enstîtû. Yanî belkî zaf enstîtû, zaf belkî sazgehê huna namê xo pîl o, ma vajime vaqif o, ya ma vajime enstîtû falan, namê xo pîl o ama hende Vate, ma vajime, karo muhîm nîyardo meydan, yanî nîyardo werte. Yanî Vate a het ra be sey yew mekteb o, yew hem weşanxane hem grup hem jî ma vajime kovare, zaf heta ewro yew karo serkewte, ma vajime o kerd. Êdî yew standart êdî vecîya werte. Yanî yew ma vajime yew meyl, yew ma vajime yew metod, yew, êdî ma vajime yew şekilê zazakî û nuştekî êdî vejîyo meydan. Ewro îndî unîversîteyan de bi ê standartî tezê doktora yenê nuştene, tezê master yenê nuştene. O het ra yew gama ke zaf aver a yanî. Seba zazakî tabî. Belê. Belê, yanî te mi va, Vate, yanî buro Diyarbekir de çi wext bi a, kam merhele ra vîyert ewro ho kam? Ha, îna ez bas bikî verî îşte 2003 de ma Îstanbul de kerdî ya. 2003 de wina ma kerdî ya, hetanî di hezar û, yanî 10, 12 falan wina devam ke. 12 de jî, 12 de jî tîya Diyarbekir de embazê ma, Birêz Mehmûd Neşîte û kek Ehmed Qasim. Aynî, ha, embazê ma ez îna jî yad kena bi na wesîle. Ked û emegê îna zaf o na xebate de. Şî rahmet tabî. Kek Mahmud Neşîte û Ahmet Kasimoğlu. Ehmed Direyî. Yanî ez jî her diyay yad kena û ma rehmet bikiro, cayê înan cennet bo. Erê, yanî ma îna yad kenê, her tim ma vîr de, embazê ma ke şî, yanî kedê îna, kedê îna zaf a, ma wina yew rayîr o, ê şî ma dewam kenê, ma rê tepîya jî înşallah embazê bîn dewam kenê. Tiya Diyarbekir de înan cad ke yew bîro kerdî yanî, yanî bîyo wext jî yew heskerdoxê Zazakî yew bîro ma ra wê kerdbî. Yanî yew daîre xo bî, wina bi pere daybî ma. O wext ma dest pê ke, dest xebata Diyarbekir, Vatê Diyarbekir bî yanî. Yanî de Vatê Diyarbekir uca ra dest pê ke. Înan jî yew kar zaf muhîm kerd yanî. Înan tabî ma wina kitab falan vetên Îstanbul de. Ê mi zafî karê edîtorî hanî ma kerdinî. Hanî Îstanbul de jî tabî Zazayî zafê amenî şînî bîro, hanî uca jî ma hanî kovar kerdin vila, kitab kerdin vila, ma şînî fuaran falan. Fayde xo elbet zaf bî. Ama tiya Kurdistan de welat de kedanê embazan zaf a. Nînan tiya hanî ders dayne, ma vajim sazgehan de kitab kerdin vila, cayan bîna de kerdin vila, hata Dêrsim, hata Bîngol, hanî Çewlig falan kitab bîne vila. Wina înan dewam kerd. Înan ra pey jî embazan man ciwanan, yanî dewam kerd Vatê Diyarbekir. Yanî Uğur dewam kerd, Veysel dewam kerd, Mehmet Ölmez, Uğur Sermiyan, Veysel Yıldız hanî embazan ma jî, hanî keda nînan zaf a, û keda zaf embazan bînan ke ez nika, yanî nişin hanî namê înan hanî bo hûmara pêrune, zaf keda înan bî. Hema vajî, yanî ê vateyî derdorê vateyî yew, ma vajîme yew woy ku winasî virazîyo. Mesela ma şon fuaran, fuar ma tim woy ki ma qelebelix ê. Standê ma tim qelebelix ê. Pêro embazê ma derdorê vateyî, ê ki wendekar manê, ê ki ma vajîme embazê ma nê ênê uca hanî eleqedar benê. Ênê xebitîyenê yanî. Yanî nuştoxê ma êno ma rê xebitîno. Ya jî embazê ma ênê ma rê xebitîyenê. Ma vajî yew piştî dayîş, ma vajî yew bîn guretiş, yew piştî dayîş û wina weş ma vajî derdor vateyî de virazîyo. Ma vajî no sey yew gelenek, înşallah nê ra tepîya jî dewam keno. A het ra ma binê jî şansdar ê. Yanî têna xebata ma bes nîkena, ma vajî derdorê ma jî ci ra wayîr vejîno. Ama ez nêvaj ki no derdor zaf, zaf teng o yanî. Zaf teng o. Ma waştêne ki hanî welat ma pêro welat ma ra vila bibo. Pêro welat ma, hanî pêro merdimê ma, însanê ma, şarê ma ziwanê xo ra wayîr vejîyo ama çi heyf ki rewşe jî wina nîya. Yanî belê qe nêbo, yanî ma waştene Çewlîg de, Dêrsim de, Sûrek de, yanî îtawno ke yanî giranî Kirmanc estî, Zaza estî, yanî îtawon de zî biro bibênê û wina yo xebat bibênî Gimgim de, tenê Diyarbekir yanî nivejeno tabî kî. Tabî, tabî. Bes nîyo ama reyna zî raşta zî yo karo, yanî yo atmosfero weş dormarê ma esto, ma yo tradîsyon yo no rind awan kerd, înşallah biramo. Şima nê, yanî serra ke vîyert no payîz a emserriz tede, şima dersî kirdkî, kirmanckî, yanî dayî Diyarbekir de. Mi waşt ma behsê nê dersan bikerê. Şima mamosta kam bî, kam temayan de şima ders dayî, yanî no proje sinî ame werte? Yanî proje, yanî Vatê Diyarbekir nê xebetan winasîyan hanî organîze keno verî ra. Verî hanî oy bîroyê ma bî ama nika cayê bîro ma binê yan o, tiya Sûr de Îskender Paşa der o. Îskender Paşa binê yan maneno. Ama sazgehê bîn her tim piştî danê ma, Vakfa Mezopotamya, mesela ma wekî xo uca viraştine semînerê xo. Ma uca viraştê, sey ma vajî yew faalîyetê Vateyî, Vatê Diyarbekir û Morcelaya Kirmanckî û nê xebat winasî jî, hanî nê, ma vajîme grubê winasî ciwanan falan ê jî tede yew xebat winasî bî. Na hêna zaf Mehmet Ölmez, embazan ma Mehmet Ölmez û Rohelat Aktulum nînan organîze kerd. Ez beşdar bîya, Uğur beşdar bî, Uğur Sermiyan. Û Mehmet Ölmez û Rohelat Aktulum ma Vakfa Mezopotamya de semîner day. Yanî zê ma vaj semîner, ders. Wendekarê unîversîte amêne, derdorê ma amêne. Ê kesê ke hanî meraq kenê zazakî ser o xebitîyen falan, ê amêne, beşdar bîyêne falan. Baş bî, baş vîyart. Yanî yew eleqe bî. Ema eleqe teng o. Yanî ê kesê ke ma vajê ma nas kenê, ê kesê ke yew, yanî yew çewre wina teng maneno yanî. Ê kesê ke ma nas kenê, ma bî zê aîle yanî. Ma wina zê aîle. Îşte ma xo bi xo yê ti vanî yanî, he? Aîle ma yena yanî. Aîle ma yena. Ma xo bi xo yê. He? Ma xo bi xo yê yanî. Yanî ma xo bi xo yê, o jî weş nîyo yanî. Mesela, yanî gerê mesela vila bibo. Mesela xebatê ma wîkan kenê. Ez çi zanê, yanî ma hendê sosyal medya de ma îlanan danê, wîkan îlan danê. Yanî yew, yanî hete ra yew çîyo rind, hanî mesela ma vajîme, yew kesim hanî tey eleqedar beno, ma vajîno waneno, nuseno, ano beno, hanî yew çî ano meydan. Ema yew het ra jî milet, yanî ma vajîn şar normal yanî. Normal şar zaf eleqedar nibeno. Yanî zaf hanî, zaf hanî ma vajî uca de nîyo. Yanî hanî zazakî esto, çin o, ya jî ziwanê ma mireno, maneno, uca de nîyo yanî. Çi heyf ke Tirkîya de rewşe binê wina ya. Şayet. Pekî şima, yanî nê temayî babet sinî vîjnayî û tu va wendekarî unîversîte bîn falan, ez yanî se merak kena, gelo mesela wendekarî mektebo mîyanên, lîse falan zî, yanî yenî nînî? Nê, nê. Nê, ê lîse falan xora nênê, ê lîse xora belkî êdî ortaokul xora belkî êdî zazakî jî nizanê yanî. Yanî îlkokul mesela emser fuar de Seyîdxan ma fuar de domanê amêne. Hanî fuar de mesela danê şodirî, danê sibay hanî mektebêne, verî wendekarêne saet 10 dest pêkeno heta 12 falan înca. Yanî wendekarê mektebanêne. Mektebê xo înan ebe otobîsan falan hanî, yanî yew faalîyet winasî esto. Yanî doman amêne ma yew kitabê zazakî falan zaten ya jî kurmancî ma nirotêne. Yanî domanî Diyarbekirî mesela. Amêne ewnêne kitabanê ma vatêne, bu İngilizce. Ma İngilizce bilmiyoruz ki. Yanî înan zaten o Pekî na zazakî, hende. Dersa weçînayîtî esta, yanî faydê na ders nibeno semedê, yanî ma vajî pîyasayê kitaban? Yanî fayde dersî senî beno? Yanî elbet beno de. Ama dersî jî nika mesela gerî ci ra wayîr vejîyê. Dersî de jî yew çîyo winasî esto. Dersê weçînayî tey yanî nika ma vajîme hetê oyk ra, hetê polîtîk ra, ma vajîme yo hareketê kurdan, yanî ma vajî ê ke raya xo danê DEM Partî, yanî no çevre falan, zafî zaf weş nêonanê ma vajîme dersanê weçînitayan ra yanî. Hanî wina yew argumanê înan bî ke xora ê ma vajîme ê tesîrê înan milet ser ra zaf o, şar ser ra zaf o. Înan jî va ke oyko, yanî arguman wina yo îşte, no bes nîkeno yanî. Ni pê dersanê weçînitayan ma xapnenê. Ma xapnenê wina îşte zê ma vajîme oy dersan, di dersan îşte, oy ke de, hefte de di hîrê dersan wina seçmeli ders falan nibeno ma, yanî seranser de heqê xo yê oyk wazenê. Heqê xo yê perwerde wazenê. Yanî no yew ca ra rind o yanî ma, tabî kî ma biwazê. Ma yanî seranser biwazê yanî. Seranser wa kurdkî bo. Ma jî wazenê. Ama gorê mi mesela ma nê dersan ra ma werî bivejîyêne rind bî. Mesela qet nêbî, yanî zaten, yanî se beno, wendekar uca se keno, qet nêbo wendiş û nuştişî zazakî musenê, kurmancî musenê. Yanî oyk bîyêne. Nika ê hende vila nîyo yanî. Hende mesela ê dersê weçînitayî hende vila nîyê. Zaf, zaf tay milet ma va şon muracat keno, ders ben a. Yanî hatan ewro çend mamoste zazakî guret? Herhalde çar paş tenî guret yanî. Nizdê 40 texmîn ken esto. Yanî tabî kî na dersê, yanî weçînayîtiş ra fayde vînayîş manî nîyo ku ti dersê semedê, yanî seranser semedê dersê dayîke, yanî waştê xwu dom bikerî. Ti hem nayê ra fayde kenî, nayê ra îstîfade kenî, hem zî o waştê xwu domnenî, yanî rayna wazenî ay. Erê. No semed ra pers kerd. Yanî eger dersa weçînayîtî wina vilakerde bînî, xeylekî talebe, wendox na ders ra îstîfade bikerdenî, hera ez texmîn kena ki rotişî kitaban, an jî alaqayê kitaban zî zêde bînî. Tabî, tabî. Ya mesele rotiş û ma vajîme kitaban ra zêde. Yanî rewşa kurdkî, yanî têne ez mesela zazakî ney, ez seba kurmancî jî vano yanî. Yanî eger wina şoro, wina dewam bikero, yanî kurdan ma mîyan de nika mesela ma tamam dewlet kenî sucdar ya. Yanî 30 serr o ez nê kar kena, êdî tay çî êndî ma zan êndî hanî çik û çi taba o. Yanî yew hetê xo esto, tamam, dewlete qedexe kerdo, zaten dewlet wazena kurdan asîmle bikero, wa tirk bê, ziwanê xo xo vîra bikerê falan, hanî tamam, o xo ra ê ma zanê, yanî bi serran û falan na polîtîka, hanî hawteyan ra bîyo, êno nuştenê, yanî ser zaf çî ame vatene falan. No yew. Ama heto bîn jî kurd bi xo jî aslê xo de, yanî ziwan ra wayîr nêvecînê. Yanî ma vajim sazgehê kurdan estê, wekî kurdan estê. Ama yanî no argüman înan rê yew rehetî ano. Dewlete îşte kerdo qedexe. Tamam, dewlet kerdo qedexe de ma se kenê, yanî ma se kenê mesela. Zobîna, mesela zobîna waran de hareketê kurdan, kurd bi xo mesela zaf çîyan virazenê, zaf çîyan anê meydan, virazenê, hanî anê meydan, zaf aver de benê. Ama çi hêf ke kurdî xem kes de nîyo. Yanî ez ê vînena. Yanî yew kesîmo, yew ma vajîme derdoro zaf teng. Yanî nê weşanxaneyê, ma vajîme entelektuelê kurdan ê, nuştoxê kurdan ê, nê israr kenê. Yanî yew kesîmo zaf teng, ma vajîme marjînal, no israr kenê, îşte nusenê, wanenê. Hanî, ha, o kî înan de, ma vajîme çevre înan de, yanî kurdkî aver de şono. Nê çevre de zaf aver de şono. Ha, yew fayde xo jî beno. Mesela nê israr kenê, yew înat kenê, ha, israr kenê, nusenê, dewam kenê, ya jî qesî kenê. Kurdkî qet nêbo, yew gruba marjînalî mîyan de, yew gruba marjînalî mîyan de cande û yanî hanî dewam keno û aver jî şono, modernîze jî beno. Mesela xeylê, xeylê amo nuştiş, xeylê oyk bîyo. Ama yew ziwan winasî yo ke milet jî, êdî milet o na grube yewbîn ra visîyê yanî. Hanî milet, hanî ma vajîme, zey tabî û ziwan ke dadîyê xo ra, babîya xo, babî xo ra muso, înan o keno. Ê to boyne yew televîzyon çin o, yew radyo doğru dürüst ma vajîme. Yanî ez ne vajî ke ez mi nidîyo yanî, kurd bi xo jî zaf hanî ziwan ra oyk nî, eleqedar nî. Mesela ziwan teyna ma vajîme zey yew hacetê propaganda, îşte ziwanê ma qedexe wo. Wexto ke wek bî yew şima çi wazenê mesela? Wexto ke hanî yew kurd ra ame perskerdin hetê sîyasî ra. Yew şima çik o, şima îşte çikî şima kêm o? Yanî her çî şima esto, şima ben cumhurbaşkanı, şima ben serokkomar falan, çikî şima kêm o? Îşte ziwanê ma qedexe wo. Hende yanî. Yanî zobîna yew qîmet xo çin o. Yanî ez nê vajî, mi bi xo dîyo mesela fuaran de falan, mi bi xo dîyo ke serekê partîyan seba ke destek bidirê ma. Ame mesela ewno kitaban ma, yanî qaşo ame destek bidirê ma yanî. Ame ewno kitaban ma vato ya nê kurdkî ez nişkîno biwanî, tirkî çin o kitaban tirkî bidirê ma yanî. Yanî êdî wexto ke ma vajîme partî sîyasî, partî sîyasî wina bî, sazgeh wina bî, oyk wina bî, ewnîyayîşê xo wina bî. Yanî o wext ya çi qîmet xo esto? Yanî trajîkomîk ya trajî ya. Yanî eynî yew trajedî zaf pîl o. Ez ê nêvajî zazakî eger wina şor zaten zazakî yanî çi hêf ke nimaneno. Yanî wina ma vajîme belkî 50 serrî mîyan de falan nimaneno yanî. Nizam êdî ma ra tepîya yanî gêde mede nimusenê. Ama kurmancî jî nimaneno. Yanî kurmancî jî hanî ma vanê ya wina kurmancî oyko falan. Mabênê zazakî û kurmancî de bawer bike belkî 30 serrî, 40 serrî esta. Yanî kurmancî belkî hoyk de maneno, Iraq de maneno, Îran de maneno, Sûrîye de maneno ama Tirkîye de nimaneno ya. Eger wina şoro, wina şoro yanî tirkî zaf lez cayê kurdkî cêno yanî ez ey vajî. Tirkî hanî zaf. Belê yanî çi heyf ke yanî çi heyf ke nika dewan de yanî qicî domanî qisey nêkenê. Yanî esas mesela gird mesela Yanî taliko gird o yo. Qe nêbo heta nika, yanî dewan de mendêne, û ê dew zî amenî bajar, bajar de zî qisey kerdêne. Nika dewan de zî qisey beno. Ez birê xo rê yew hadis, yew, hanî, mesele qesî bikerî. To mesele hîna wek bike. Mesela, rey ez Gimgim de bîya, embaza ma va ma şî şor koy Bîngol, her ser ma şonê. Ma şonê uca roj moj temaşe kenê, yew di şew ma manenê filan, hanî welatê ma no. Ma şî o gedê koçeran, koçeran ê Bêrtîya filan ê uca. Bêrtî ênê uca, pes çiraynenê, malê xo anê, heywanê xo anê çiraynenê. Gedê oykan raştê ma ameyî. Gedê koçeran raştê ma ameyî. Ma ci de gedan ra hes ke, ma venga ci da, ma werd da ci, say may da ci. Îşte wek da ci, ma, tabî ma, mi waşt ez kurmancî qesî bikî. Bawer bike îna, yew îna jî kurmancî nêzantêne yanî. Yanî serê koy de, yanî dewan ca verdê. Ya ez wina şoq bîya, mi va ya şima koçer senî, yanî senî Bêrtîya, mesela gedê Bêrtîya senî kurmancî nizano yanî. Ma babî îna ra pers ke, va wulay gedê êdî oyk nîkenê, êdî xora yanî numusenê yanî. Yanî ma de, yanî ê jî îndî înan de tirkî qal kenê. Bado înan ma dawet kerd, ma şî çadirê înan, çadiranê înan de televîzyon esto. Çadiranê înan de ma vajime dolabê cemedî, era tepîya dolabê o kî, makînê kinca, makînê kinca ya o teknolojî winasî. Uca yanî îndî wina bîyo, yew oyk noro, yew ma vajê panelê roj noro, uca ra elektrîk virazen û her çî xo esto. Yanî za ê gedê, yanî serê koyî de tirkî musenê. YouTube esto, Facebook esta. He, he. Ya îşte serê koyî de 3000 metre o uca. Rakım 3000 metre uca tirkî musenê. Nika uca tirkî musa. Wellahî yanî xelas a. Yanî tu mevatene mi çi rê bawer nêkerdene yanî. Ez bi xo şahid bîyo yanî. Domarî Bêrtîjan û kurmancî nêzanê. Yanî nêzanê. Xora mesela nika mi va ya Diyarbekir de jî. Gedê ênê fuar mesela, ewnen kitaban ma ra ewnen oyk ra qet yanî oyk çin o yanî. Yanî qet nêzanê. Madem ame uca nê, yanî ez zana nizana şima şinî fuaran, o nê yew mudet Diyarbekir de fuar çinê bî, nika rayna abî, o nika maya ver zî Erganî de esta, tu şêrî fuara Erganî, cuwa ver zî ti şî. Yanî rewşa fuaran sinna, faydê fuaran, yanî çiyo semedê kitabana, semedê weşanxaneyan? Fuar hanî çiko, uca mesela tay merdim ênî qet nêdîyo ke hanî yew kitab zazakî esto ya jî yew kitab kurmancî esto, merdim munasîyenê, raştênê, hanî o keno, yew eleqe esto de. Yanî o eleqe, senî vajî? Ya 2003 de mesela ma weşanxane Vateyî kerd ya. Çend ser vêrdo ra yanî? 23 ser vêrdo ra, hînî ya? Belê, belê. 23 ser tay nîyo yanî. 23 ser mîyan de hende ma kitab veto, oyk veto. Hema ma vajî mesela yew aver, yanî wina ma vajî yew aver şiyayîşo, yanî zaf wina pîl nêvirazîya yanî. Yanî 23 serran mîyan de. Ha, mîyanê şar de, mîyanê şar de mesela zazakî hîna ma vajî apey şîyo yanî 23 serran de. Yanî çunkî êdî gedey numusenê yanî. O hanî tabî êdî numusenê gedey. Ama hetê oyk ra, yanî hetê birîkim ra vanê, yanî peser bîyayîşî ma vajîme zanayîş. Oy de tamam aver şiyayîş esto, ma wanenê, teza ma nusenê, ma vajim kitaban vejenê, oykan vejenê, o tamam, yanî o xeylêk aver şono. Yanî o ma vajî xebata teorîk yanî. Yanî yew roj sey ziwanî perwerde bêro qebulkerden, ma vaj arşîvê ma esta, yanî, yanî, ma esta. Xora, xora. Yanî o qet nêbo tabî, o het ra rind o. Yanî qet nêbo mesela eger yew roj wina perwerde falan bibo, ya jî qet nêbo mesela, yew rojê eger ma vajîme, zê Îsraîl yanî ziwanê înan jî hanî qedîyaybî, îbrankî qedîyaybî ama ma vajîme yê komel ya jî ma vajîme sazgehê înan qerar da kî ziwan newe ra virazêno mesela. O wext o çavkanî ma vajîme, yanî çimme, ma ci rê verdanê yanî. Ma, hanî xora yew xebata ke ma ken o yanî. O çimme maneno. Hetê teorîk ra, tamam, yanî xeylî yew aver şiyayîş esto. Ama heto bîn ra çi hêf ke apey şiyayîş esto. Yanî hetê ma vajîme normal, qesîkerdoxê zazakî her ke şonê benê kêm yanî. Ez ê vana. Wendoxê zazakî belkî Belkî, yanî, vera vera benî zêde wendoxî. Ama qiseykerdox, yanî, zaf lez beno kêmî. Yanî yew az mireno mesela. Az newe pey ra ame gêro bimuso, o nimuseno îşte. Yew ca de visîno yanî. Yew mesela winasî. Belê. Belê, embaz ew dersanê şima ra wêneyan nîşan dano. Mi va, yanî, kilimkî kam temayan ser o şima ders dayî? Wulay temayê cîya cîya bî, ê mi hîna zaf, yanî vurîyayîş fîîlan ser o mi oy kerd, mi ders dayî. Ê embazan bînan jî, nika nêno mi vîr, yanî embazan bînan jî ders dîna cîya cîya bî, yanî xeylî wext kewt wert, qusur de mewnî. Uğur ders, yanî babetê semîner cîya cîyay bî, wina ma oy key, yo dewre ma ders dayî. Çend kes ameyî texmînî? Wina herhalde ge 20 amînin, ge, ha, vînena mesela uca çend kes estê? 10-15 kes estê. Estê, yanî 20 kes, yanî ma vajî tewr zêde 20 kes amîn yanî. Yanî Diyarbekir de 20 kes zaf tay o, tu zan. Tabî, tabî, tabî. Gelo ti zanî texmînî Weşanxaneyê Vate, yanî çend kitab neşir kerdî û mesela babetan eşkenê yanî vajî? 150 kitab çap kerdo Weşanxaneyê Vateyî heta ewro, 150 kitab. Zêdeyê nînan, ma vajin belkî 100 ra, 100 ra zêdeyê nînan, yanî zazakî. Tabî ma mintiqeyanê cîya cîyan ra yanî, ma vajime, ê xebat arêdayîş mesela zaf muhîm ê. Ma vajime Lîce ra, Pîran ra, Çewlig ra, mesela estanikî Bongilan ma vetê, estanikî Erzinganî, Dêrsimî, Gimgimî, yanî deyîrî, ma, yanî no yew het, heto bîn de jî xebatê modernî, ma vajime hîkaye, hîkaye modernî, şîîr, ha, tîya esto. O program ma uca esto. Ma şikîn uca ra boynê ci, no bî îşte. Belê. Belê, ne zaf muhîm nîyo yanî. Ama, belê. Okey. Çend roman şima vetî, ti zanî? Ez vana roman herhalde hewt heşt tenê. Hewt heşt tenê roman ma vet. Yanî nêzdî 10 tenê ma vet, 10 tenê belkî 10 ra zêde. Belê. Yanî Nadîre Xanim, çunkî nê serran peynan Nadîre Xanim epey ay romanan nusena. Belê. Nadîre Xanim nuşt, yanî çend hevalan man bînan newe ra nuşt. Heme embazan pîroz kenî, firaz kenî. Belê, ti nika yew midet o Diyarbekir de şaredarî de xebitîyenî. Belê, ez uca xebitîyena. Yanî pêroyî ta çi kar kenî? Ya normal şaredarî de ma daîreya huner û kulturî, kulturî de, daîreya huner û kulturî ê karê sosyalî, karê komelkîyan de yew mudurîyetê ma yê ziwanî esto. Yanî no mudurîyet zê ma vajin pawitişî ya jî şeveknayîşê ziwanî, yanî derbaz beno. Yanî uca ma heşt new embazê, yew mudurîyet o. Ez zafî xo ra kurmanc têne, ma di embaz ma zazakî ser o xebitîyenê. Yanî uca karê kulturî, ma vajim açarnayîş bî, çîyê bîn bî, înan ma kenê. Yanî ê çîyan ma virazenê. Xo ra şaredarîya şaristanê girdî de embaz ma, yanî ê çapemenî qismê ma vajime basın de, yanî çapemenî de Mehmet, embaz ma Mehmet xebitîyeno. O îşte xeberan rojaneyan ê acîl înan falan açarneno zazakî. Yanî normal, nika mesela normal yew şaredarî zaf, hanî gird a, ma îşte di hîrê kes zazakî ser xebitîyenê. Yanî kurmancî jî wina, kurmancî zaf tay o yanî. Yanî normal mesela şaredarî, her şaredarî ganî mesela o xo bibo, personelê xo bibo ke mesela ê xebatanê ke kena falan, qet nêbo înan îlan bikera mesela, hanî binusa. Yanî têna şaredarîya pîle nê, ê Pîranijî, ma vajime ê îlçeyan, ê Yenîşehîrî, ê cayanê bînan falan, ama çin o, mi va ya, hanî o nîyo. Hanî kurdê ma bi xo, hanî mesela ziwanî wina qîmet nidanê jî, yanî yew qîmet xo çin o yanî. Eger bibo mesela, têna di hîrê kes herhalde nixebitînê. Hîna yanî ê hebe ziwanê xo şarê xo rê gerî weşan bikero yanî. Mesela nika yew şaredarî, şaredarîya ma vajîme Çewlîgî. Nika uca nufusê xo Zaza nîyo. Yanî giran ra 80, 90 ra zê Zaza o tabî yanî. Tabî, nika mesela yo karke, yo xebatker, tamam, tirkî nusenê mesela, îngilîzî nusenê. Evet. Îngilîzî nusenê mesela xebatanê xo, ama îşte kurdkî, o kî xo gere binuserê, nênusenê. Îşte ma uca hîna zaf şaristan de, yanî yo çî winasî ser o ma xebitîyen ke, yanî zaf kar baş jî keno mudurîyetê ma. Hîna zaf şaristan de asayîşê kurdkî, çi zazakî bo çi kurmancî. Evet. Şaristan de asayîşê kurdkî, kurmancî û zazakî ma wazenê zêde bikî yanî. Mesela yo parkê Gulistanê de ma o ke o yanî parkê ziwanan mesela, evet, ziwanê cîya cîya ma tede o kerdî, nuştî. Tabelayan falan ma nusenê mesela, ere tepîya, yanî otobusan de ma wazenê hanî, evet, o kan falan ma binusê, hanî kurdkî biaso, evet, şaristan de. Ê çîyan winasîyan ser ma xebitîyen. Hetê ra jî ma dersan danê personelî yanî. Yanî sinî ti, evet, nê ma vaj tedeyê nê dersan, yanî çi yo, şima bi çi gayeya danê, yanî sinî ders danê? Ya ders îşte seviye seviye. Mesela A1 ra ma bigêrê, heta nî B2 yanî dersî estê. B2 îşte wêkan de. Mesela ez di cayan de dersan dana. Yew ca seba personelan ez dana. Personelê, yanî şaredarî saet 3 ra 5 mîyanê mesayî de ê kesê ke wazenê zazakî bimusê, înan rê ma dersan danê. Esas yanî şaredarî wazena ke personelê xo nê ziwanan bimuso. Evet. Yanî seba ê jî dersan kenê ya, ama no bes nîyo yanî, ma vajî di hîrê cayan de nika bîyo ya. Yanî ez nê jî vajî yanî hêdî hêdî yo no jî esto yanî, di dönem kayyum bî. Evet. Mesela kayyum ra ver êno mi vîr, belkî bêro to vîr jî, kayyum ra ver hanî êdî yew oyuk virazîyaybî yanî derheqê kurdkî de. Belê, belê. Televîzyon bî, yanî. Yew binge virazîyaybî, zaf akademî naybî ro, sazgeh naybî ro, mekteb hata naybî ro. Yanî televîzyon bîbî ya. Yanî zaf xebatî îndî vera vera hanî kewtêne rayîr. Yanî ê ma rewşa kurdkî raşta zaf girêdayî sîyasetî yanî. Tabii, tabii. Mesela nika wextê oyk de, wexto ke wina şer çin bo, wextê haştî bo, ma vajîme ke oyk bo, o wext mesela rewşa kurdkî jî bena rind. Mesela şaristan de tu vînen ke kurdkî êdî haw vera vera êno qesîkerdiş. Evet. Ha tu êdî vera vera eşnawenê. Mesela, evet, qayyuman ra ver wina bî. Ama o qayyuman ra ver, o ey şer, yanî o şer zaf hanî girozin bî, ere tepîya qayyum ameyî, şerê şaristanan hanî. Yanî milet tersa, milet oyk bî. Qayyuman jî xo ra hanî î sazgeh mazgeh ke estî pêro padayî, reyna yew ma vajî dewro tarî yanî dest bike. Evet. Ê mileto ke ma vajî ê kadro madroyê ke reştê, ê jî pêro rema şî Ewropa, hanî bî vila. Yanî yew birîkim bî, yew pêserbîyayîş ma vanîme ya, yew tecrube, yew pêserbîyayîş bî, o pêro bî vila. Ê nika newe ra, hanî newe ra kenê ke virazê. Yanî o jî esto, no yew het xo winasî esto hanî. Belê. Belê. Pekî ti texmîn kena ti bernameyênî radyo zî virazenî? Belê, yanî, belê. Sinî bernameyan virazenî, yanî bi namê xo virazenî, an jî bi namê belediya virazenî, şaredarî virazenî? Namê, ya namê mi xo ser, yanî namê ez bi xo virazena tabî. Ama ez zê xebatkarê belediye ez şona virazena yanî. Hanî ma vajîme belediye seba ke destek bido Veng Radyo, yew program zazakî, yew program jî kurmancî virazena. Yanî yew hefte kurmancî virazenê, ma yew hefte jî zazakî ez virazena yanî. Belê, yanî tema şima sinî vîjnenî, çinay ser o bi taybetî? Tema ma venga meymana danê. Yanî meymanê cîya cîyayî ma vajîme mîyanê cuyê ra. Ma venga înan danê, înan de derheqê zazakî de qesî kenê. Mesela ma vajîme perwerde û zazakî, nê meseleyan ser. Ya jî mesela venga serekanê şaredarî danê. Mesela şaredarî û ma vajîme zazakî gerê senî bibo. Ya jî ma vajime doktorê tibî est, mesela ya jî psîkolojî ma venga ci danê. Mesela ziwan ser o, hîna zaf babeta ma ziwan o yanî. Belê, belê. Nê çîyan ser o falan ma sohbet yanî qet nêbo. Yew oy ke yanî yew heftê de ma vajî yew nîm saetî 40 deqî wina ma zazakî qal kenê, o radyo jî weş yeno goşdaritiş. Belê. Qet nêbo milet yanî yew nêm saete bo jî yanî zazakî goşdareno. Belê, belkî muhakkak temaşekerdoyê ma meraq kenî. No Veng Radyo têna Diyarbekir de yena goşdarî kerdene, an ma va Çewlîg de, Mûş de, Van de ez vana, yanî o pelo kilm o, yanî oy ke derdorê ma vajime, yanî Diyarbekir û derdorê Diyarbekirî yanî. Belê. Yanî belkî Mêrdîn de mesela ma vajime tay ilçeyan belkî hanî Bîngol de, hanî cayê ke ma vajî Diyarbekir ra nêzî, yanî pelo kilm o, o ke ez zana. Yanî ti zêd kim cewab da ama reyna yew pers esta. Mehmet Kurt ma pers keno. Wek zimanzanêkî tu xebatên şaredariyên bajarê Amedê çawa dibînî? Ma kurmanc o ama tim ma goşdarî keno. Ez zaf spas kena Mehmet Kurt ya ma tim o îta de heme heme. Yanî demek ki kirdkî zano, zazakî zano. Xo tu binê behs kerd ama yanî, behs kerd, yanî şaredarîye de, şaredarî tam xebat estê, xebat estê ama nê xebat bes nî, bes nîkenî yanî. Hanî bi kilmekî ez ê vaj. Hanî bes nîkenî. Mesela nika gerê hemû şaredarî de mesela nê xebatî ganî bibê yanî. Nê xebat bibê mesela, yanî nika mesela şaredarî û ma vajîme welatê kurdan de ya şaristananê kurdan de yanî. Eger biwazê mesela xizmetan xo eşkenê bi kurdkî bidirê. Xo ra gerê wina bikero yanî. Mesela personelê ci, oy ke ci gerê kurdkî bizano, gerê mesela şarê xo rê onca bi ziwanê înan xizmet bikero. Yanî gerê yew model winasî bibo yanî. Ene têna mesela şaredarî ney, ma vajîme zey ma vajîme hewayê peroyî, zey hewayê peroyî, yanî kurdî zaf qîmet nidanê ziwanê xo. Yanî zey hewayê peroyî. Têna ma vajî şaredarî û siyaset û nizam û nê yanî. Milet bi xo jî yanî, no, yanî qîmet nidano ci. Yanî zaf ma vajî kêmî yo. Zaf kêmî, zaf kêmî milet ya zaf kêmî însanî hanî ziwanê xo ra hes kenê, ci ra wayîr vejînê ya jî wazenê seba ê fedekarî bikerê yanî. Hanî yew çî winasî esto kurdan de yanî. Vanê ya vaşê verî keyî merdimî, merdim rê tal êno îşte. Yew qese winasî esta. Herhalde ê ma jî wina yo yanî. Ê ma tabî o psîkolojî o şey esto. Psîkolojî kolonyalîzm esto ya. Belê, belê. Yanî ê xo her tim nizm vînenê. Ê xo her tim bêqîmet vînenê. He, yanî o psîkolojî yanî kolonyalîzm, sömürgecilik o yanî. Ê kesî ke ma vajîme oy ke xo nizm vînenê. Teyna wexto tu zonê xo vînê, tabî tu xo eynî wext de nizm vînenê yanî. Ê milet bîn ra nizm vînenê. Ê qîmet nêdanê ci falan, wina yanî. Yanî tabî na mesela tabî ti zanî Frantz Fanon zaf weş ano ziwan. Erê, erê, xora, xora. Yo, îşte kompleks o maalesef. Hudayî pers keno, Zazakistan, çi, Zarokistan esto nika, çi de, Amed de, o îta de malimî Zaza estî gelo? Erê, Zarokistan de wile malumat mi çin o. Yanî Zarokistan esto, tam uca xebatê o jî benê. O ke zana hanî Zazakî jî esto. Xebatê Zazakî jî benê, hanî ders Zazakî jî dan. Ama Zarokistan yew nimûne, yew têna yew sazgeh o yanî. Mesela Zarokistan herhalde Diyarbekir de têna yew esto. Gerê wina vila bo, zêde be yanî. Yanî uca hanî boyka mi nîya, hanî Zarokistan uca zaf malumat mi çin o. Ez hanî çiyo xelet ez qesî mekî. Tabî, tabî. Yanî mesela ka tu va, yanî şar û siyaset pîya girêdayî. Yanî eger tabî şarî ma qîmet bidayîn ni ziwanê xo, kulturê xo, no siyaset ser o zî tesîr kerdêne. Siyaset mecbur no waşteyê şar girotenê çimanê xo ver. Ama pero bîn ra siyasetê kurdan eger bes qîmet bidayne ziwan û kultur, şar zî inî ra mutesîr bîn. Yanî binê tesîrê nay de, nay siyaset de mendêne, şar zî hêna zaf warê ziwanê xo vejîyayne. Yanî nê her di pîya girêdayî yê. No bername de mi zaf vato. Yanî 40 serr o Bakurê Kurdistan de sîyaseta, yanî hereketê sîyasî Kurdan estê. Yanî heta nika her wext tene komelanê xo de dersê kirdkî bidayne, tena kadroyê xo kirdkî bimusnayne. Nika bi mîlyonan Kurd kirdkî û kurdî, yanî îşte kurmancî beno, zazakî beno, kurdî wendîyene, nuştîyene û ma behsê nê meselan nikerdene belkî, yanî. Nika, hende şaredarî hay Kurdan dest ê. Belê. Nika zî hende şaredarî hay Kurdan dest ê. Her şaredarî de wextigo, yanî wina kadro bibî, yanî gereka bibî. Ha mi va ez pers bikerî, bo Hudayî pers kerd. Baş o, Îstanbul de İSMEK, yanî mesela malim tayin keno, yo malim zazakî esto, embazê ma Mutlu Can, û malimî kurmancî estî, malimî ziwananê bînan estî, no metod, yanî no çî, ma vacî model şaristananê ma de çin o, yanî şaredarîyanê ma de ê Kurdan de çin o gelo? Îşte estê, na guretê ya, ez vano, hanî mesela ê ma guret ama tayê yanî, hanî ez vana, ez jî xo ra şodir ne zî vana, ez vana ke hanî gureto, mudîriyetê ma esto, ma di kesî, di kes zazakî ser yo, embaz ma bî hîrê, yanî ni kes zazakî ser xebitîyene, xo ra ez şodir na basî kena, vana ke kêmî, tayo, nibeno, çin o. Yanî gerî zêde bo. Çend rey hanî mi tekrar ke, ez reyna vajî, gerî her şaredarî, her ilçe falan hanî xebatan xo bikero, oyk bikero, ê ziwan de vajî. O yo. O didê, nika mesela uca yo embaz nuseno vano ke îşte dewlete hendê mesela guretê, 31 malim guretê, Îstanbul yew gureto, nizan falan ca falan gureto. Yanî no mi rê binê oyk ame. Yanî mesela, yanî wina bifikirîn. Yanî nika no zonê ma, heqê ma esto ke ma ilkokul ra yanî, ilkokul ra dest pê bikî hata unîversîte, hata unîversîte heqê ma esto ke ma ziwanê xo de perwerde bivînî yanî. Yanî dinya de no zaf çîyo de normal o. No yew heqê merdimî yo yanî. Tabî, tabî. Yanî heqê merdimî yo. Embaz tera sed, yanî sey malumat, yanî tamam, zê malumat, malumat bidirû jî te çi estî mesela, no yew heqê merdimî yo. Ê nika dewletê yew dilop awo da to, yanî tu têşan verdana, tamam, tu hama ke têşanî ra bimirê, yew dilop do to, to îşte basî kena, yew dilop awo da ma. Ya no çi yo? Ya nika merdim gerî verî heqê xo bizano. Heq û huqûqê xo bizano yanî. Heq û huqûqê ma çik o yanî? Heq û huqûqê ma dewlet biwazo. Yanî nika mesela çira mesela kurdkî perwerde mebo yanî? Yanî yew oy ke yew mantiqî çin o yanî. Hanî yew ma vajîme, yanî yew oy ke yew mantiqî çin o. Kurdkî jî yew ziwan o, perwerde beno, xo ra oy ke esta. Yanî yew no, yew çî sîyasî ma vajî gelenek dewlet îşte o verî ra belkî 100 ser, 150 ser gureto, ardo hetanî ewro, ewro ra tepîya jî nizana se bikero. Ge yanî oy kena ma vajîme. Yanî heqan dana ama pirnikanê to ra ana. Mesela, yanî verî jî wina kerdinî. Verî mesela îşte enstîtu de ma kursê oy kî kerdîya, kursê ma vajîme ê xusûsî yanî kurum kerdîya. Yew îşte pencere teng o, nizano çiver teng o, ber teng o, nizano merdiven teng o, yanî pirnikan to ra ana. Yanî nika jî mesela yew heqê dersê weçînitişî do. Ê niwazenê mesela telîmat danê, niwazenê ke oyk bikerê. Yanî milet ê, yanî bixebetno, cayê ê de dersanê bînan. Yanî dersanê bînan teşwîq kenê, milet hanî oyk bikero. Ê çend serr îşte no heq esto, 31 malim guretê. Ya 31 malim çik o yanî? Qoca welat yanî qoca 20 milyon însan ma bas kenê. Yanî çik o? Bi milyonan însan esto yanî. Yanî bi ne, no göstermelik ma vajîme yanî. O ma nê ra jî ma vajir ke, nê ra jî vajî îşte hende gureto, hende nizam çi gureto. Ya çî çin o yanî. Ebe 30, hebe yew gule vanê ya, wisar nêno. Hebe 31 maliman jî zazakî nixelesîno. Ya jî hebe nizano zarokîstan zazakî nixelesîno. Hebe di hîrê xebetkaranê şaredarî reyna zazakî nixelesîno. Hanî no çik o, no milet gerî xo ra wayîr vejîyo. Hanî milet gerê ziwanê xo ra wayîr vejîyo. Milet mesela gerê sîyasîyan ra vaco, vajê ya şima hetanî ke zonê mi mi de qisî mekerê, ez raya xo nêdano şima. Evet. Ya jî beledîye hetanî ke wina wina mekero, zazakî bêro, ya jî yanî kurdkî mi de oyk mekero, qesî mekero, ya jî mi rê xizmet mekero, ya jî wina mekero, ez raya xo nêdana şima. Ez, ya jî, yanî ziwanê xo ra hes bikero, ziwanê xo ra wayîr vejîyo. Evet. Eger yew ma vajî wayîr vejîyaşî winasî çin bî, o bîn yanî. Mi va yanî, wexto milet tabî biwazo, a wext yanî ma vancî tirkî vanê kamuoyu baskısı. Yanî o zordarîya reya pêroyî bena, sîyaset xo mecbur bedilneno. Mecbur xo bedilneno. Bedilneno, tabî yanî. Yanî wina yanî, wina yanî. Ya, belê. Belê, ma hêdî hêdî amê peynî bernameyî. Eger çîgo wazenî vacî, ma kêm verda, kerem kir, qala xo ya peyîn, anî cumleyanê xo peyîn vacî, ma biqedînê. Wulay zaf teşekur kena, çîyo ke ez vacî xo ra ma xeylî kerd derg, xeylî qisî ke. Rica kena. Zaf zaf sipas kena, yew programo weş bî înşallah. Înşallah. Spas. Yew programo weş bi, ma zaf behsê zaf çîyan kerd. Nê ra pey nasîb o, înşallah ma hîna zaf programan jî virazenê. Her wext, her wext ez pawena. Eyvallah, çiman ser. Belê, temaşekerdoyê erjê ma reyna amê peynî bernameyî Vîr û Vate. Heme temaşekerdoxan rê spas kena ku şima ma temaşe kerd. Heme embazanê ke bi komentaranê xo, persanê xo paşt da ma, ci rê spas kena. Heme nê bernameyanê winayên de yeno vatiş. Yanî yew zehmet abone bênê, yew zehmet ma qayîl bîyenê ke hêna zaf nê bername bêrî temaşe kerden. Embazanê teknîk rê, Newroz û Ozan rê spas kena. Bimanên weşîye de heta bername bîn. Şanê şima weş bo, şanê to zî weş bo Deniz, weş û war be. Eyvallah, şanê şima, şanê temaşekerdoxan pêrûnan. Pêrûnan rê tîya rê selam mi esto. Wa ziwanê xo ra wayîr vejîr. Belê. War vejîr. Bimanên weşîye de. Eyvallah.